Khoi Teron lapen Tado Rongpharpi atum MAC mate EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Kania Teron arong amekar Khoi Teron lapen sangpi Tado Rongpharpi atum alanglitum asopo amahang kethek penta keso kacholonglok, paralyze akeso cholonglok api apo atum kamatha kesung chetong nanglo. Bonsitame pini arni thangnat penta akerap longle pinlang. Ari keng heno pusita artist ahin ke pin an thek, lasi EM Richard Tokbi aphan nangrap thap pusi kerap kachohang padopon. Tame mane ke kam jam suklem the non abang ke bati baso ke dam the ta chin. Pen ajalo ako akeng abang ke dam the le khangjang pen anu ta long le khangjang pen alam ta alam the peson the. Tangte la alangli la ar pathak ke ko-an ningkan pensi kecharli ponlo la? Alangli charli pon abang ke bihek pen ke ar thekthe le, lake bihek tangdet te ma. La 10-12 bosor pen anja alang ke ar thek. Tangte laso ke ar pathak along konane ason kachepate dun lapuson dolo ma? Chepate nahok ta dun long pin lang the pon abang ave, nelitum ta ajakong ave ma pon thekthe le. Do adim ke dolo mene setame pon ta ajakong ave mati. Si hem ta methang si charli relo, methang si ar relo, methang si klem relo, mane pima bonai ne ta methang si, methang aning kehang pa aning keri pen he la pon relo. Tangte nangtum la alangliphan non la ke ar pathak ahin along nangtum konane jongsi ason artist competition ason kachepate ahin along do pulote kepatji aphan nangtum ning hang pon do ma? Oh, lason ke ning hang dolo, konane jongsi pon abang do. Ako pini free hisap di mane lason admission ho ya to pini tumi ajakong jalo mati. Adang si free pensi pon abang do, lang ponpo. Ai, inghon ponpo pulote lason pon abang do pulote lake nelitum ning hang onglo alam abang ke. Athe dak hem biret hem ar pusitame dak ke sorkar pen lang abang ave, ako dak ke pini adukan ason kalidet apot anu anu ke vang abang lo mati. Ta sorkar along pen pute, sorkar along pen pini ason ba ko long te po ya matha abang ke. Tangte alangli kecharli angdeng do ma hapu? Ne pu kaprek kaprek school along do tame ason alam kave aphan ason ke kethan kemum pon pare a school do tame lason ke nangtum pacharli pon do ma? Pacharli pon ke ave. Alangli ke aning keri pen ok si lahai ke artist aning keri pen ok jak pulo tame keklem ponlo ke di. Aning keri pen ok pulo athe la abang ke kopulo school along le toi dun nang ta alam ni. Alam si ave dalo ke. Alam ave pulote school dun ta ko sahalo. Pulo te pulo. Alangli ke ka anu ta arjulongle pulote ke la than ta la ka arjulongle lo mati. Asam than aning keri pen. Churu lo nangliphan de. Nangli son nangli? Nangli Tado Rongpharpi. Nangli ke lapu alangli chorli lo tadi. Alangli pu nangli sopo apu ahin aputhak nangtum pini kerap chani son ding lapu sorkar atum ahin aphan. Kerap kachehang ke lalo, labangso aphan. Pini sorkar ahin pen sitame tangka poisa kerap kachehanglo lapen labangso sitame alangli ningkan 12 ansi alang angkum thekthelo. Ningkan 15 ansi lahai artist ahu sitame charli ponlo. Lapen neli api pen sitame kalana dukpik asonsi do. La akum bong apor sitame alang chehang asonsi dampo. Rong soding soding sitame alangli purilo. La-an sitame neli chepaduk pen lana lana lo. La non thelo ding lo sita ake nam the mene pu sitame neli chepaningdinglo, ta dam thekthedetlo. Non bang mate arnam kanghon pen chin pen dam theklo. Tame la non kadokave aphan choningri ding ke la. Labangso account number along tangka poisa sitame kerap kachehang lahenlo. Lapen labangso alangli apori avedet sitame tangka poisa sitame alangli ko-an ne ketok kelang masi ilitum hisap tha thek. 500 pu sita, 600 pu sitame, ba 100 pu sitame alangli ketok pensi alangli than ponpo. Lasi la non kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame CM la pini Tuliram. Tuliram Ronghang lapen hala Richard Tokbi aphan sitame neli choningrilo, labangso aphan kerap kelongji aphan choningrilo.